Студентон клуб «Аполлон» арӕзт ӕрцыд 1979 азы фыццӕгӕм марты Хуссар Ирыстоны педагогон институты ахуыргӕнӕг Саулохты Тамарайы хъӕппӕрисӕй. Уӕд ацы хъуыдыйы фарс балӕууыдысты бирӕ ӕвзонг фӕсивӕд ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ клубы уӕнгтӕн интеллектуалон архайдӕй дарддӕр бантыст Кавказы хӕхты бӕрзӕндтӕм схизын ӕмӕ риуыдзаг сыгъдӕг уӕлдӕф сулӕфын, зӕрдӕ цины ӕнкъарӕнтӕй байдзаг кӕнын ӕмӕ дзырдтӕ ӕнӕафысгӕ рӕсугъддзинад хицӕстӕй фенын. Фӕндзай азы юбилей легендарон клуб «Аполлон» банысан кодта уӕрӕхӕй Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты актон залы. Бӕрӕгбонмӕ ӕрӕмбырд сты йӕ сырӕзтӕй абон онг уый архайдӕн йӕхи чи снывонд кодта, уыдон. Йӕхи ӕмӕ президенты номӕй клубӕн йӕ фӕндзай азы юбилейы цытӕн раарфӕ кодта президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Пухаты Эрик. Когда был студентом, всегда удивлялся тому, что вот какое чувство должен иметь человек, когда забирается в горы. Клуб «Аполлон» имеет, имел и будет иметь очень большую воспитательную идею. И позвольте вручить маленький подарок. Стыр Уастырджийӕн, менеджеры жорӕн, мӕн ххуысгӕнӕг кӕддӕриддӕр фӕндаг дӕр, хӕзор дӕр мӕ Ирыстонӕн дӕр. Нӕ республикӕйы фыццаг президент, историк Цыбырты Людвиг дӕр у клуб «Аполлон»-ы сырӕзтмӕ йӕ бавӕрд чи бахаста, уыдонӕй сӕ иу. Ӕмӕ абон дӕр у клубы кадджын уӕнг. Йӕ рӕстӕджы уымӕн дӕр бантыст Ирыстоны хӕхты бӕрзӕндтӕм схизын ӕмӕ сын сӕ рӕсугъддзинад банкъарын. Абон та уымӕн фӕндзай азы фӕстӕ йӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдысты йе взонджы бонтӕ ӕмӕ радзырдта йӕ мысинӕгтӕ. Я с превеликим удовольствием вспоминаю эти походы. Последний раз я вместе с ними свое 80-летие отметил в Цимерском ущелье. Так что, Вала, я обещаю еще один раз вместе съездить с вами на поход. Я иногда думаю, вот чем можно сравнить то, что сделала, что сотворила эта величественная женщина по имени Тамуся, Тамара Николаевна, для народа Южной Осетии, для нас всех с вами. Мне кажется, ни одно образовательное, воспитательное учреждение, учреждение государственное, не сделало столько, сколько она своим клубом сделала в деле воспитания нашего населения. Цыбырты Людвиг клуб «Аполлон»-ӕн балӕвар кодта йӕ чингуытӕ. Дзӕвгар рӕстӕг рацыд 1979 азӕй абонмӕ. Бирӕ ивындзинӕдтӕ ӕрцыд уӕдӕй, фӕлӕ ӕнӕаивгӕ баззадысты «Аполлон»-ы хорз традицитӕ. Куыд раздӕр, афтӕ та ныр дӕр ӕрвылкъуыри сӕр клубӕн вӕййы рабадт. Уагъд ӕрцӕуынц цымыдисон изӕртӕ, цыран сывзӕрынц ног хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет сӕрыстыр у, ахӕм клуб сӕм кӕй ис. Уый банысан кодта уӕлдӕр ахуырадон уагдоны ректор Тереты Вадим ӕмӕ клубӕн радта бузныджы фыстӕг. И вправду легендарный клуб «Аполлон» уже давно стал визитной карточкой всей республики, гордостью всей республики. И университет, где расположен клуб «Аполлон», испытывает те же самые чувства гордости за этот прекрасный клуб. Я бы хотел сказать слова благодарности прежде всего Олесе Филипповне, Залине Георгиевне, то, что эти две девушки делают, чтобы клуб «Аполлон» процветал, это достойно высших похвал. Как ректор обещаю только одно. Никаких подарков. Это наша обязанность делать все возможное, чтобы быть в помощь клубу «Аполлон». Вот, и дальше тоже будем делать все возможное, чтобы все, что им необходимо для того, чтобы пойти в походы, ну, это, допустим, палатки, это, допустим, спальные мешки и многое чего другое, университет будет вас этим обеспечивать. Вадим Ботазович скромно молчал о том, что книга об истории клуба была издана благодаря ему, и мы за это ему низкий наш поклон, большая благодарность. Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады къухдариуӕггӕнӕг Сергей Скворцов загъта, ӕввахс рӕстӕджы минӕварад кӕй фӕнд кӕны клубимӕ ӕмгуысты ахастытӕ сфидар кӕнын. У меня есть что предложить клубу. Вот. У меня есть возможности оказать поддержку клубу. Обязательно встретимся в январе. С днем рождения вас! Изӕрмӕ ӕрцӕуджытӕ ӕрымысыдысты клубы уӕнгтӕй абон цардӕгас чи нал ис, уыдон рухс нӕмттӕ се хсӕн Саулохты Тамара. Аивад ӕмӕ рӕсугъддзинад уарзджытӕн диссаджы клуб чи балӕвар кодта. Тамара Николайы чызг йӕ цардӕй ахицӕн ивгъуыд аз цы азтӕ йын бантыст рацӕрын, уыдон иуылдӕр снывонд кодта клубы архайдӕн ӕмӕ уыд йӕ раздзог. Бӕрӕгбонон изӕры райхъуыстысты арфӕйы ныхӕстӕ Мӕскуы, Белград, Мельбурн ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕй клуб «Аполлон»-ы хӕлӕрттӕй. 50 лет существования клуба сменилось много поколений и президентов, тематических материалов, видов записи, качества фотографий и даже походного снаряжения. Можно перечислять до бесконечности. Но что-то осталось неизменным. Это песни под гитару, манящие своей красотой горы, запах костров, преодоление новых вершин и желание быть вместе. Спасибо вам за то, что вы есть и будете. С праздником всех аполлоновцев! Действительно, как здорово, что есть клуб «Аполлон», который 50 лет скрашивает жизнь многих поколений. Я хочу поблагодарить всех, кто продолжает дело Тамары Николаевны. Клубы уӕнгтӕм нырӕй фӕстӕмӕ дӕр бирӕ хорз фӕндтӕ ис, дӕргъвӕтин азты уыдон схӕлар систы иу бинонты хуызӕн ӕмӕ сӕ кӕрӕдзиимӕ иу кӕнынц ӕнгом ахаст, ӕрдзмӕ уарзондзинад, цатыртӕ ӕмӕ арты фарсмӕ гитарайы зӕлтӕм зарджытӕ. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон».